يا عبد الله، ويا أيها المسلم. Alla kome silami, أنصت إلي, terinkandi katinŋa, في هذا الموقف, ke dingira be kundu. Nga kamana jehile maxundi. وهذه اللحظة, ke waxati kundu be ban jehile maxundi. بل أذكرك, nan jimmandina. وأعظك, nan kabandindi. ذكر نفسك, an ɲonki kire ga na simmandi honne. Wa kaman kotani kota xorenŋa de. An ɲonki kire ga na kendini. Watu nanti sama siyen kota, kota yen Allah subhanahu wa ta'ala ga maxa kutun. Kota yen Allah ga tini kota be Yesu nu ngara ga yele mele mele imbe noxoni. يوم تقلب وجوههم في النار. Ngira ɲaxari, ngira ɲugo, an ken tetu, yelli man ken xa Yesu li yele mele mele be ɲeri ba. An jatu. Meni Yesu ngari yele mele mele be noxondi, meni xa soxon ci kenŋa. Ken kota ngani ngeri, yimmeno a du tiregeni, yadu bononini. تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسول. Axa ga ke kapallen tokki, axa ga ke men jamburun tokki, be axa ga ru kubir batenŋa do duna dina, aburenŋa, axa ga ru kubir batenŋa dina danga. Nta axa n jiberi, axa n jiberi Islam. Xari men jan curu muru, xa sebere axa nan dina ngumun cugandi, axa na kuɲa kapalle moy. An baro kebe gaba gaba da batenŋa ro ke duna yi. An ta ɲana hakkile, an hakkile kita. An to kina Allah faren, an to kina Allah, an Allah betu, an Allah faren betu. Ha? Yesu marni ga yele mele mele be noxondi, jahannama noxondi. تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسول. وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيل. Ku kota nuriniya, wallahi. Ku kota nuriniya. Gira ɲaxari, gira ɲugo wulli kita. Kono na dina yugo sugandini. Kono na dina yugo sugandini. Kono an na tokkiro dina yugo ma. An na tokkiro dina ndema, an na tokkiro dina, an na tokkiro Allah faren. Allah faren gillen betu. Koni an na jeberi, an na Allah betu, an na Allah faren betu. Kenga hanya so ngana yele mele me be noxondi kota be, an ni kudigan kanu kono are. An ni kudigan mu kono are, kudigan kanu be no hake konni kondu, sere be no gari iyo nginyi, i gari ga duni be noxondi. An ngani ngari ga yele mele be noxondi, imbe ngi burubutu na gi kurumindi, an ngani xari kanu ngari ga xari kanu be no kono. Digan kanu be no gira kene, kun digan munta ho nana. O ku bone kelenki wallahi. O ku ganne tulengi, o ku ganne tulengi, o ku tokiro Allah, o tokiro Allah farenga. يا ليتنا أطعنا الله. Meri gili sanga to kina Allah. Meri gili sanga ti Allah bi mula. Meri sanga langa ti dina mula. Meri gili sanga ti fare to ke mula. Meri gili sanga ti kamana fare kan kanun tatbiqu anga kamana golite. Anti hakkile kitana. Axa kuɲa ga sigi sotarin to, axa ga sigi sama sen kota bara, axa ga na xa duni be no durambe. Axa ga tina xa kumbone. O kuɲa woro kanan goɲa, o kuɲa do sara xorɲo to kuro kuɲa. O kun do na buru kun bate, o kun to kuro kuɲa, o kun do ɲogini, o ɲor kuɲa ka palle muy. يعض الظالم. يوم يعض الظالم على يديه. Axa toranga Allah subhanahu wa ta'ala, axa kamana ku ga maxa kuton koni sama sen kota. Axa kamana soro maxa kuto ko laxara kota kulliniya, aba kumbenu maxa gari ketuna kelenki, i garu kuwai, kuto ɲondano, i garu torano bati, i garu lebunano bati, i garu hasinu bati, i garu konnano bati, i ro hasinu wa goldome, i ro maxa jana wa goldome, i ro lebunano wa goldome, i ro dinan tana gumunga goldome, kelenki, soro benu ga dina gumun kontrol kunga goldome, i ro kunga me kapa, i ya soronga tinona me kona kasan bunona me kona kasan lebu, i ro kuwa ga dome lenki, soronga me kapa ona soro gun toro, oni toro toro, kungun toro toro na burenga. يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني والله. Ken kota ngana ngari, toro ndana gereme jige, Allan kanna, Allan kutana, na mi ma jende kortendana hillan kapana, kusu gana meni, an gana ngari antini gi kitula gani kamru togendo perdiendo nimisien po gore maga. I ga tini wallahi ku bone, nge gannet wallahi, wallahi ntokiro Allah subhanahu wa ta'ala, ntokiro Allah farin wallahi. يا ليتني والله اتخذت مع الرسول سبيلا. Ntokiro Allah farenga, ala killum batenga wallahi. يا ويلتى والله ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. Nge bone kene, nge taqem bono, nge gere mejge, nge jiken kose. Ngalle tu matokiro kasa, matoki mani, mani, mani xarayi, matokiro gere soron qori do, matokiro gere soron pasira do, matokiro gere soron lobu do. يا ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. لقد أضلني والله حقيقة، arin cankundi. لقد أضلني حقيقة، والله arin cankundi. عن الذكر ba Allah hinkonga, عن الذكر baka Qur'ana tenkane, عن الذكر baka wajini tenkane, عن الذكر baka Allah dinanga, عن الذكر baka wallahi, kiyaman kota simmenga, kiyaman kota simmenga, kiyaman kota simmenga wallahi. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني. Kabani xanu li biranbe, Qur'ana li biranbe, xefaru li, nabimu li, ke su bangen keranga, har sanki hayni duwa la bideni, har sanki hayni duwa la gumbani. Ha? بعد إذ جاءني. وكان الشيطان للإنسان خذولا. Ke su ɲa geli seytaane fe, seytaane fera ɲa ke su kapa ke su. Seytaane marché ɲa har ke su ka inge ga du wararo ke batenga. الأخلاء. Alla kamani maxa n kutu xari, siyama sen kota kota ni ray, ku kota no rinya. الأخلاء, men jamu ɲa hilla ke kunu kunu me xanu do dunay. Iya hay kamana be xoni. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو، عدو. Ani ku me ga ɲa mere me xoni. I ga laga ni tuwa me ga kuti meri. An ga na ŋeri yaxare ndi kina ŋeri ga kuti meri. I ga me yaxi do duna, i ga ma me yaxi do Alla. I ga me yaxi do duna, do duna na buren batenga. I ga me yaxi do duna, do duna kanu ga kamana lo yogoni ga wosini. I ma ɲa ti Alla mbiya. An di ŋeri karsa wulane, an di ŋeri, an di ŋeri a ga tokiro kiyayi, ti na soron xori, na soron lebu, an di ŋeri a ga tokiro kiyayi, an ti dina mine, segeti mina, ari men jangi ɲa kenye. Ha, Alla kutana dina ntenga be so trinkan na jare kan trinkan na viro buri hay, porno hay nana, ari men jangi ɲa kenye, estati jongana, ari kunya kapalemu, TikTok hay nana, kunya kapalemu, ari kunya dome, i ga me kapa, i ga me kikene, i ga me photo jong dome, i ga me wala me profil nga, ken gari. An ke na kasa wulane photo ngana profil, ken xano ɲi gare, an pa kamana xaru gare kama. Gare bine jambe, muna ya xawu. Ya laytani. Wallahi, kotarin to ma, ngire ɲaxare, an para photo ke jonga ngira profil nga. Tongu te. Tongu ta ke xanuri. هذا فيه نفاق. Muna ya xawu ɲanu keri. وفيه خيانة والله. Jambe ngari, an pa han jambana, a hanga landu, anga photo kilkene, a hanga lakin xano ɲa, a hanga han jambana. Wallahi, an ɲiri a kumme jangu ni diga me xonno, i dubana be, duna me, dubana be ɲana xonne, ma Alla kannano, ku beru geri me xanu ti dina, i ga kawti Alla ya, الحب في الله, na me xanu ti Alla xane maxa. وأن يحب لله, na me xanu ti Alla maxa. Alla bane jati xane maxa. Xari kiya xari me xanu. Laxara kota Allah subhanahu wa ta'ala na ga kaw gelli soro soro benu gelli me xanu ti Allah subhanahu wa ta'ala. Ana ga soro soro laxara kota. Alla soro hom palle. المتحابون، يعني، يوم القيامة. Laxara kota ku benu me xanu ti Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala gam, أين المتحابون بجلالي يوم القيامة؟ اليوم أنا أظلهم يوم لا ظل إلا ظلي. أنا أظلهم اليوم. Ngi yani soroni. لا ظل إلا ظلي. Soro ntano mikala soro hom palle. Ku benu gelli me xanu ti Allah subhanahu wa ta'ala xane maxa. المرء مع من أحب, kere ka pa sere ngeri kebe xanu. والمرء على دين خليله, wa sere ka pa sere ya dinanga angiri kebe xanu. Farenti, فلينظر من يخالل. A ga na hayinde ɲa, a ga na korsinde ɲa katti honga ga kubenu sugandi ɲa, kubenu kapalle ma, kubenu men janguyi. A ga ni kuwa hayini. An ke ŋaro dina, dina ntana kumu ɲeyi. An ke ŋaro xonnanu ɲe ha sirunu, bonondondano, hillan kappano, kortendano, lebundano, ha sirunu xonnano, jambanto, an ke ndo kuɲeyi, har kunda, xanani kuɲa daxanu kamma, ni kuɲa gurpunu kamma, ni kuɲa isatunu kamma, ni kuɲa, yani kilikanani, ni kuɲa xanna. Kubenu ga Alla mule garo, Alla ni kun xoni. An ŋaro kubenu dunari ke lenki, an do ku hetene me ya gelli ke dunari. An paro kubenu ke langiri xanu, xa gere me xanu duna xane garan xanuye. An do ku hetene kota be gana ɲetu kasanke ni, tano ken kota de. I ga na ɲetu kasanke kota be nankini Alla intiro, wallahi intaro. An do kubenu ga me xanu ya njogine satinga, ya ngala forfinu kamma, ya ngala karanu kamma. Billahi summa wallahi ana ahlif alayh. I ga na ɲetu kasanke kota be nan tisi, nan tisi wallahi hatta shibra. Hatta sibire nti to kambe tege nan ci kota be kuntano, intano. Ay gonu mente tanga karan gobe. Ay gonu mente tu, wallahi billahi garan gobe. Ay gonu mente tu anga karawat be. Ay gonu tu, wallahi billahi nan tan karan ne. An kin do ko ha do me dunari. Ma, an ni ko en kapana, an do ko an baka ga ko gobe ne. Aga ga duna, aga ko jahil, aga ko wulu. An do ko baten, ngen kono kunda koy. وأنا لا أخاف هذا القول. Ngen kana ke diga, parce que kele halani kele ngi am murtintene do kele halani. An canku kundoy. A ga ga kuwayi, kubenu ga an ga ɲogondi, an purmante an ga ɲogondi, an ga nemandi, an ga lankane, an ga hijabrone, an ga dinandi, an cuturinte, an ɲogo maxa. Men jamu pologo, pologo na lankaro, i ga lankaro, ga kamana na kina wala me. An baru kuwayi. I han pologo tu, pologo ti baka ɲogo nemante ni, nan pologo ti nan ta on sela, kitu ni kiberenga, i na kitu tori, tora madiran baga ni nan ta ondi. An do kuwayi. Soro me kelenki, o manu me kelenki ta on tenga sela kelenki ta gori, men jamu ɲamana. Ku men jangu an digame, xa ga me kilkina, xa ga me photo jongini me karan kamma, xa ga me photo jongini me profil kamma, xa ga me wala esatuma, xa ga me kilkina, me jongi me, na me kerni me, na me tolo me, na me sisi me. Garan dine, i hay kelen ga ngana yogun problème kelen kina mbaga dina, inda yogu sondi, i hay kelen ki, i gana ngari yogun kelen kina konno, anti gare ni. Ori sela no soro meran ka sondo mum me ten katime. Sondo mum me ten katime. Anti ke tunan konne yo, biran be an gana buga ɲogona gana taxu, an na tunan tan konne, wa ke ba dunari, sama siyen kota an ga tunu nanti ken konne po burbure. Kubenu ga ga bagani yogoni, Iblis nda har fuskunga. Seytaane nta hasa kunga, ku benu ga ga bagandi yogo noxon kelen ki, na ga bagandi sellenga, nan ka ga timme janga gu, na ga yogo morondi, nan ka ga timme janga gu, na ga baga hijabu noxon, na ga wara geli hedi duniya renga, tundu ɲalenga, kuna ga kumme jangu ne, i benu ga jongene satunga ma, na ga foto nu, na ga foromu jongene satunga ma, na ga rome fortunga, kuni me jangu ne. Ko har seytaane be su koy, wallahi billahi. Har seytaane be su koy manda. An ni kuwa ŋa lan xaranu, an ni kuwa ŋa lan me jamuwa. Ŋa hibenu ga Alla kona, i ga tana keno ale, ke maɲa, i ga ŋo siyana, nan ŋa ra kille na ro xulan kena, an ni Qur'an xonno ɲi. Xa ŋa ra kara kota kuwa ni mehri kata i ga ra njoxo nda Alla banŋa. Xa ku benu ga kamana njoxi satin kama. I ga na giri nan poto nun cu jongiro satin kama, an kallen palle meni. I meni kono. I ni meni kono. A ga ku meno kelen ga xali semanten ŋa xaburu no kelenki. Do ku benu ga dige me do me dunari. Men jamu ntiken bereke dunari. An kar halle men jamu ma ɲeme. Mano i be ga na me xanu Alla. Wallahi a ga ma me xanu tala a ga ma karana ga toxo xanuyen kama xanu be ga ti Alla na hanti ken xanuyen ŋa kallen palle. Na hanti ken xanu mene na koy. Xanuye ke be ga ma siga Alla bin kama ga ma ti Alla yere na mene ne garen kama. An ga na ŋeri siki sama siyen kota an ga na ŋeri sika ŋa ga ŋa kitun yigana ma. An ga kitun yigana an na wutu man kitin xanu man kuri man gijimu an ga na ŋera an ga gijimu kambunu ma. Ŋere ŋare an ga petele gana an ga kambunu do toxe maxa do nimise maxa an ga tokiro ke yaxare be. Ke men ja ɲaxari bure be an ga rayi. Seytaane ke seytaane ɲaxari. Ke yaxarin jambante be an paray, ke yaxarin molo molo kunte be gay, ke Iblisi be da an paray, Iblisa, la'natullah alayk. Alla da ŋa ne ŋa kamma yogo bonondana, yogo gurjandana, an ga dunya men jange molo molo kanu da ŋa ro santa ŋa ro kompo na mime. Et puis gelli xaburu na ŋa la zabene, ŋa timini, an ŋa kerne ŋa fitna, manta mboga tandi, men jam bure. Sere su ga ne ŋa, an da ga mi ku WhatsApp ŋa me ga garun ko nan da ŋa, na murtindi billahi, lagara kota ŋa tan kitun kini man kuli ma. Ŋa kitun kini man kuli. A keno Alla. Ku kota noriniya, a ga benu ga bortendini, a ga hasida kunga, kunda kunga, a ga gari a ga kitun kini, an ga na soro ŋeri daga na arjanna be, an ga na sika an ga ma ndu ŋeri arjanna be dunkoni. An ga dukki, an na tana nan karana ɲago daba. An ga na Yesu nu ŋeri ya yere mene be noxondi. Kengen har turu makki ɲanga. Nga turu pay kata an ga na ndu ŋeri, an ga na noxo bani kentu desa. Ken bire nga an ga muruna lama, an ga hada baruma. Kayirun ga ŋeri ken kota ibir ga bara. I kum maxa duna daga meke bana legerni. I ga na ŋeri ken kota i ga moxo be kita ho, on taxi danga ma imbe pale, ma imbe loye. I na ti Alla danga, eh Allah. Haranga ni haramare mu kusura an ga ni subi no kutoxono. An ga no koren do kabilan tura ŋeri suro imbe no kutoxono. Wa an ga na ŋeri kayiri ŋa tini, wallahi ken kota يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا تؤويه. I ya ke suna tana. A su ke suna me meli kuna kisi. Ha? I ya ke suna tana, ke suna mbi mbendi pour que kuna kisi. Ha? ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. Kahiri ŋa na tana ken kota i ga ɲa silami. Hari ga ɲa silami wallahi. Xa silamaxu da kiten no. Silamaxu kiten ke dunari. Silamaxu nera Alla kan nera Alla batte ndana ngati Alla ni yere. An ga bugare an ga fatna bu ke dunari ɲeme. Silamaxu ta lagara kota. Lagara kota silamaxu ta xano. Ani silamaxu nera koy. Ani silamaxu ke ɲera o ga kiɲe déjà doro tugare ɲa no ɲeme. Ni silami ani mu'min ani kundu kundu. Kuɲa yere ayi, an ga bugo yere a ɲeme. Tugare ɲa, an ga ri be ɲa silamaxu ndi, ken tugare, an ga ri be kayira na tugare be, an ga ri be muraya na tugare be, an ga ri be ɲa torande ndo hosu, a suna tuge na kinanga, an ga na lege no be kita, an daga ngano, imbe, an na suguno, an tabaka, Alla ga na hinna. Arjanna an ga na Alla bita, an ga na silam, an ga na mu'mina, a ɲeme, an na ro arjanna, an na xube, an na ro nga khulud bila maut, khulud bila khuruj, an lo an du me an taxa baka, an taxa kalla. Ko an digamu ku koy. La ɲaga Alla ntoɲa. O ga mungundo do, o ga tokkindo sore biran noxondi, ku beno go sankundini, na wol sankundi baka Alla yi. Ku beno ga tokkindo ga rini, o ga di nimisi Alla jongi lagara koto ga tino bone len ko ga ni to ma tokira. Alla o de ma o ga nta tokira, Alla o de ma o ni kapale ma o ŋara, Alla o de ma o ni me ja o ŋara, Alla o de ma o na ɲa. Yani ya ga ma o sine kati soro soro be ga dina o na ɲa gar ku kuna kuɲa kapale me lagara kota, o ga ro kumba tenga i gara no kuso ga dai. يوم يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم، والله. Ken kota dina haramar mona giri ki groupe, groupe may sank sank gilli, wallahi. Gollu ŋarni koya. An ga na groupe barano kun groupe ma dome, an ga na groupe barano kun dome, an ga na groupe suru barano kun dome, an ga na groupe barano kun dome. I ga yan kano ga ɲan karan no ɲi. Parce que an to kira dunari, an ni dia dunari. Sama sen kota an ga na ŋara groupe, an na kusa diran kuto, an na lemsa, an na perde, an na misa, an na tahari ga ɲi, ngema ka pa groupe kuma. Ken ti konni ken kota an tana hana. Geli dunari groupe nu ku sugandi an ga ka pa groupe. An ga ma groupe seren tugani ke dunari lagara kota, wallahi billahi, an ga ro groupe na. Haran ga na bari an ga dia. I ga na imbe na nga imbe ni. Alla no kisi, Alla no tanga, no regen juron kisi tanga ɲoro suman. Yere mo seren kino daga, na sura ɲoro daga, an pinno daga jununga, ken kita ke ma shafsuna ke watiya. Wa ko ta ga na saba kumura, na khata ku kutome. هذا ما لزم إرشاد الله إليكم، إن أصبت ما قلت فمن فضله، وإن أخطأت فعلى خطئي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.